Svima trebaju pare. Mundir je bivši bokser. I svi zovu da traže pomoć. I pozajmljuje ljudima novac. Ja nikada u životu nisam ostao dužan. Također. I što je još važnije. Meni niko nije ostao dužan. Očekuje da mu vrate ono što je njegovo. Imam jedan ozbiljan posao za tebe. Idealan. Ne zanima me. A zašto? Ubiti čeka ispred. Vožnje do Horgoša. Hoćeš opet idemo na rubinu? Ja to hoćeš. Ovdje je svak svakom dužan. Da je došao red na tebe. Lihvar. Nedelja. 2. januar. U 21.10.